K'oˆ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le chaw kaꞈ chehˇ ve leh, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ yuˬ laˇ ve leh gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui te chehˇ ve pawehˇ chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ yawˇ g'a kuiˬ ve hk'e g'a tuˬ chi teˇ maˬ cuˇ caˇ gaˇ ve, teˇ kaˬ le le k'ai ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve daꞈ jaˇ, liꞈ hkawˇ k'a ve na gaˇ jaˇ leh, teˇ kaˬ le k'ai k'o k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ chi beuꞈ bon maˍ paˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ mehˍ. Leh bon hkawˇ na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ g'aˇ hteꞈ k'a ve daꞈ ve hk'e, g'aˇ hteꞈ na gaˇ ve hk'e cuˇ caˇ leh na sheˍ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chehˇ ve yaꞈ nyi gaˬ la ve a hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'e te hpanˍ la leh, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te leh gaˬ la ve hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, caˬ suhˉ caˇ ve laˇ g'aˇ k'o g'aw nyi jaw laˇ ce k'awꞈ meh hk'awꞈ nyiˇ pawˆ gaˬ ve leh ngaˬ hui te chehˇ ve chi g'aw nyi jaw laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ g'aw nyi cawˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve chi, teˇ viˉ naˍ hteꞈ maˇ k'oˆ, teˇ naˍ hteꞈ, teˇ naˍ liꞈ, teˇ nyi, teˇ shiˉ, teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ hk'e te g'aw laˬ ve chi maˇ chi maˇ hk'e te peu laˬ leh, yaꞈ nyi nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui g'a caˇ ve kaꞈ oˇ hk'e te haˍ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ caˬ shiˍ maˇ k'oˆ, caˬ cehˬ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve chi, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ htaˇ ceh ngaˬ teꞈ la gaˇ uiˍ la gaˇ k'oˆ ve yawˇ awˬ shiˍ awˬ cehˬ uiˍ la maˇ g'a yaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, awˇ ha pa peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ ca chaꞈ nyi k'o, mvuhˇ guˇ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gu ve hk'awꞈ nawˉ, awˬ yawˇ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yawˇ chi yeˬ la ve nyi sheˍ, mvuhˇ guˇ htaˇ kaꞈ g'a huˉ yeˬ ve, mvuhˇ yeˬ nehˆ htaˇ kaꞈ g'a huˉ yeˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaˆ htaˇ kaꞈ chi beuꞈ k'o le g'a huˉ yeˬ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve chi hk'e te laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui te laˬ ve chi awˬ lawn hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve pawˇ chi hk'aw lo te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ a ciˉ dawˇ nyi a veuˬ. Ngeh jaˇ ve aˬ laˬ awˇ ha pa peuˬ aˉ ve awˬ lawn ceh dawˇ nyi kaꞈ daꞈ yaꞈ nyi. Awˇ ha pa ngaˬ hui caˬ chi teˇ maˬ maˇ k'oˆ te ve awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui laꞈ meuˇ hkuiˬ meuˇ awˬ g'awˇ shaˉ g'a hteꞈ yuˬ tawˆ leh te leh sheˍ ve maˇ heˆ laˇ. Leh yaꞈ nyi awˬ shiˉ awˬ nu chi ngaˬ hui g'a caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha dawˇ nyi leh chiˇ mvuh cawˇ ve htaꞈ teˇ geh tawˇ yaw ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, leuˆ yuˬ taˍ ve tawˆ k'ai ve ka naˉ uiˍ 23 chi awˬ lawn ngaˬ hui awˬ lawn maˇ heˆ. K'a na taˇ mehˍ. Chi teˇ maˬ laˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ lawn hpehꞈ ve leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha k'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shiˍ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo Kaˍnaˍonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu piˇ chehˇ ve hpehꞈ ve. Teˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e le, 40 hk'awꞈ hehˉ puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nyi nyi leh 40 hk'awꞈ yaꞈ k'aw k'ai htawˇ kaꞈ 40 hk'awꞈ g'a te ve mehˍ. Chi shaˍ te yawˇ ceh maˇ mehˍ ngaˬ hui kaꞈ mehˍ. Dawˇ law kuiˬ gaˬ kuiˬ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hk'aˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ, 40 hk'awꞈ kaꞈ G'uiˬsha, 40 nyi kaꞈ 40 hk'awꞈ te la ve yawˇ pa haˉ maˇ cawˬ G'uiˬsha awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon pa haˉ cawˬ ve, laiˉ g'aˇ awˬ shiˉ awˬ nu kaꞈ maˇ g'a caˉ peuˬ ve a shaꞈ oˇ hehˉ puiˉ hk'aw ceh maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh 40 hk'awꞈ hk'e te sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ yawˇ hui g'a ponˬ g'a hpfuhˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ leuˆ ve k'oˆ kaꞈ, g'a hpfuhˇ g'a ponˬ ve hk'a peu-eˬ chi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh shiˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ k'oˆ leh piˇ a ve awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ cawˬ ve. Naˆ nyi hkawˇ k'awꞈ tawˆ la puiˉ a laˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te leh chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ lawn ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ k'o, yaꞈ nyi awˬ lawn chi awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ leh bon chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Shehˆ lawn chi teˇ maˬ piˇ a ve chi teˇ hk'awꞈ ve pawehˇ lonˉ shehˆ maˬ ngaˬ hui hk'aw nyiˇ pawehˇ cawˬ leh laˇ oˬ ve, yaꞈ nyi caˬ shiˉ caˇ ve, Christmas cawˬ, hk'awꞈ caˇ ve cawˬ, shehˆ maˬ maˇ heˆ laˇ ngaˬ hui kaꞈ. Laiˉ g'a k'o laiˉ maˬ cawˬ paˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ ve laiˉ maˬ cawˬ ve, pawehˇ chi teˇ maˬ shehˆ maˬ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh G'uiˬsha piˇ a ve shehˆ maˬ chi htaꞈ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'aˬ ma henˇ yuˬ cawˇ ve teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Tawˇ naˉ ve 23 ka naˉ 14 leh 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, pawehˇ shehˆ maˬ awˬ lawn chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le chi htaꞈ, awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la cawˇ leh tcuhˉ kuiˬ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo shehˆ pawˆ k'oˆ chi teˇ maˬ dawˇ nyi gaˇ ve. Shehˆ maˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca nyi k'o ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve sheˍ lehˬ, awˬ nu awˬ shiˉ awˬ nu chi g'euꞈ leh le caˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ a ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ awˬ lawn chi shehˆ maˬ k'oˆ a ve hk'aw lo ca nyi htaˇ awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ hk'e pehˬ ve hk'aw lo nyi gaˇ ve le, g'aw leh maˇ g'aw mehˍ. Shehˆ law chi k'oˆ a ve ca nyi ve awˬ hk'aw lo, shehˆ hk'aˇ lonˉ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ nyi a shaꞈ. Naˍ baꞈ tiˉ teˇ maˬ, awˬ lawn shehˆ maˬ chi meh awˬ meh aˬ htoꞈ ma meh ve g'a tawˇ g'a ve naˍ baꞈ tiˉ teˇ maˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ maˇ k'oˆ, pawehˇ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ k'o Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le, aˬ meh teˇ hkui awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ lawn htaꞈ ca nyi leh ngaˬ hui yaꞈ nyi henˇ yuˬ a veuˬ. Paˍsaˍhkaˍ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ meh teˇ maˬ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve pawehˇ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve pawehˇ leh nyi ngaˬ hui kaꞈ te chehˇ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ k'awꞈ tawˆ chehˇ a. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ aˉ poꞈ k'oˍ. Aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ shehˆ pawˇ chi teˇ maˬ teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˇ, pawehˇ chi teˇ meh aˬ htoꞈ ma a ciˉ uiˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a chi hk'e te maˍ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ te k'oˆ piˇ chehˇ ve chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Awˬ meh shehˆ maˬ chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo Paˍsaˍhkaˍ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve leh aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ chi k'oˆ ve le nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e diˇ maˇ keu ve k'oˆ chi teˇ maˬ pawehˇ aˬ htoꞈ ma le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ yoˬ ceˇ. Laˇ oˍ ve maˇ bvuhꞈ la chaw hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ k'o bvuhꞈ leh tawˇ teˇ Paˍsaˍhkaˍ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la ve teˇ haˉ htaˇ hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ ve 10 maˬ yehˇ ve hk'aw lo awˬ leh teˇ maˬ k'o, a k'aw lawˉ ve yaˇ maˇ k'oˆ, to to saˆ maˇ k'oˆ, a k'aw lawˉ ve teˇ hkeh k'o le, a shaꞈ yuˬ k'ai maˇ laˇ. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, oˇ ve htaꞈ yawˇ yaˇ a k'aw lawˉ suhˍ cawˇ kaꞈ maˇ suhˍ law k'o, yawˬ ehˉ ve suhˍ yuˬ leh cawˇ hk'e te nehˉ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ ve nyi a taꞈ sheˍ, te caˇ te dawˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ leh, keˬ keˬ vaˇ vaˇ te ve hk'aw lo le diˇ kaꞈ maˇ keu keu, hkaoˍmonˇ kaꞈ oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te caˇ ve teˇ haˉ yoˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ ca dawˇ nyi k'o, Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve chi awˬ lawn chi laˬ ve chi teˇ maˬ yawˇ hui maˇ leuˆ hpehꞈ k'oˆ la, mvuhˇ teˇ hkui tcuhˉ kuiˬ htaꞈ teˇ geh na nyi tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh a k'aw lawˉ g'a na g'a piˇ sheˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ meh k'oˆ a ve chaw hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve k'oˆ ve, ka naˉ ehˉ 16 hk'aw lo nawˬ hui lehˬ ca g'euꞈ ca jawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ pawehˇ teˇ maˬ g'a k'awꞈ te ve chi teˇ maˬ yoˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ ma maˇ k'oˆ, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te ve chi g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te ve teˇ maˬ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ pawehˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ meh chi aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ. Chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ le, awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn chi a laˬ, 3400 hk'awꞈ k'oˍ laˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te ve nyi a sheˍ, ha pa liꞈ kaꞈ nehˉ chiˉ maˇ shuˍ daꞈ chaw kaꞈ awˬ ha ca nyi k'o te laˇ ve le. Yawˇ hui te ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ k'o a laˬ chi shehˆ ha pa March leh April awˬ k'awˉ jiˬ ceh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi veuꞈ ca suhˍ k'o Paˍsaˍhkaˍ leh Paˍsaˍhkaˍ k'awꞈ nawˉ k'o nyi a taꞈ sheˍ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ k'o oˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ maˇ maw hk'awꞈ nawˉ Paˍsaˍhkaˍ k'awꞈ nawˉ te ve mehˍ. Chi awˬ k'o chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve ha pa liꞈ aꞈ yehˇ ve le, te ve caˇ ve dawˬ ve kaꞈ nehˉ a ciˉ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ hpawˇ kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ ciˉ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ hui k'o awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve chi a laˬ awˇ ha pa taw law, neˉ hpawˇ maˇ ve k'o 11 ha pa laˇ, 10 ha pa hk'e meh laˇ, chi pa maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ca nyi k'o, chi hk'aw lo pawehˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'o awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve awˬ yanˇ leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'oˆ k'o nyi a taꞈ sheˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ te leh awˬ yanˇ nehˉ htaiˇ ve chi beuꞈ ha pa liꞈ ca suhˍ k'o a laˬ k'oˆ lehˬ, teˇ hpaˍ lehˬ chi teˇ maˬ lehˬ k'awˇ ha pa leh 10 ha pa ve awˬ kaiˍ lo htaˇ ve mehˍ, aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ k'oˆ ve. Oˇ teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ le kaꞈ teˇ geh nyi tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo teˇ maˬ pawehˇ shehˆ maˬ chi awˬ meh g'a na ve teˇ Paˍsaˍhkaˍ, nyiˇ awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve leh shehˆ aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi aˬ hk'aˬ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui meh a yeˆ uiˍ jaˇ leh awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yawˇ hui leuˆ maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ teˇ geh tcuhˉ kuiˬ nyi yuˬ leh henˇ yuˬ a veuˬ. Awˬ lawn chi awˬ meh ceh shiˍ ve maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi shehˆ maˬ pawehˇ te meh aˬ htoꞈ ma awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh te ve le hk'a na taˍ mehˍ, daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Paˍsaˍhkaˍ te ve k'o nyi a taꞈ sheˍ, aˬ htoꞈ ma le chi lehˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve ponˬ piˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ Heˍbrehˇ hkawˇ lehˬ Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ laˇ k'o chi ponˬ k'ai ve k'oˆ ve mehˍ le. Nawˬ g'a cawˇ kaꞈ nawˬ hk'e te ponˬ aˉ laˇ ve, jaw k'ai laˇ maˇ k'oˆ, hpanˍ k'ai laˇ ve k'oˆ ve, ponˬ ve k'oˆ ve chi mehˍ le. Paˍsaˍhkaˍ k'o hpanˍ k'ai ve k'oˆ ve, suh ve naˬ ve gawˬ ve nawˬ heuˆ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ nawˬ htaꞈ hk'e te ponˬ k'ai tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ leuˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve nyi a taꞈ sheˍ, oˇ teˇ haˉ nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve 10 maˬ gaˬ htaˇ, a k'aw lawˉ ve yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ a shaꞈ hk'a peu-eˬ, dawˇ shaˆ hk'a peu-eˬ chi yuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chaw nyi a shuˍ le, G'uiˬsha ponˬ piˇ ve chi teˇ maˬ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha nawˬ piˇ ve hk'a shuˍ pawehˇ chi teˇ maˬ te ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e le k'o, nawˬ hui laˍ zaˍ vaˬ cawˬ ve, nawˬ hui yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve chi nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui coˇ caˇ leh awˬ g'awˇ shaˉ cawˬ leh ponˬ g'a maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon leh yawˇ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw nawˬ hui ponˬ a ve k'oˆ chi maˬ maˇ leuˇ hpehꞈ. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'aˬ hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi dawˇ nawˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ngaˬ hui teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le Paˍsaˍhkaˍ. Nyi a taꞈ sheˍ liꞈ hpu awˬ suhˉ k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ te leh venˇbaˆ te ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le paw la ve chi G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh suh peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha bon uiˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ feu laˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh hkanˍ yuˬ ve chaw k'o, awˬ bon awˬ shinˉ ceh htaꞈ ma le suh cawˇ kaꞈ maˇ suh, venˇbaˆ kaꞈ tsuhˇ hpu laˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ oˇ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve, chi yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'o, maˇ keunˍ ve chaw teˇ teˇ kaꞈ yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ ve chi yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi a nyi htaˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ chi ngaˬ hui te ve kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ kaˇ g'aꞈ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aꞈ maˇ lawˬ. Hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e cawˬ kaˬ lo k'awꞈ la ve kaˇ kaꞈ laˬ teˇ shehˉ kiˉ lo hk'e g'aꞈ-oˬ lawˬ. Teˇ shehˉ kiˉ lo g'aꞈ nyi teˇ pawˆ le le kaˇ g'aꞈ tawˆ ve aˉ k'awꞈ tawˆ ve cawˬ kaˬ laˬ ve kaꞈ, yaꞈ k'aw k'aˇ kaˇ hteꞈ ve, kaˇ paiˍ ve, kaˇ guˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ mawˬ chehˇ a mehˍ. Teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o nyi a sheˍ hk'aˬ htaˆ le ngaˬ ve awˬ yanˇ kaˇ hteꞈ ve ngaˬ kaꞈ heuˆ la cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ pawˆ le nyi chaw naˬ ve chaw suh ve ceˇ, ambulance oˇ ve kaˇ g'aˇ hteꞈ oˇ ve awˬ ha kaꞈ aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ te leh suhˉ yoˬ g'aˇ hteꞈ g'awˬ k'ai ve kaꞈ, teˇ pawˆ le le kaˇ g'aꞈ aˉ hk'aw lo tawˆ e leh chaw kaˬ laˬ ve ceh kaꞈ mawˬ chehˇ a yaˇ. Chi a nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon hk'awꞈ ma uiˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'aw lo chehˇ a ve chi dawˇ nyi mehˍ. G'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha paˇ awˬ hk'e te ponˬ laˬ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ yaꞈ nyi teꞈ chehˇ a ve chi leuˉ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh dawˇ law kuiˬ hk'awꞈ ma cawˬ ve chi, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi teˇ maˬ g'a na g'a piˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ pawehˇ teˇ maˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve loꞈ la ve, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve a caˇ. Pawehˇ chi teˇ maˬ te ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ leh, tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh, dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te tcuh ve leh G'uiˬsha maˇ leuˇ tcuh ve le. Pawehˇ chi uiˍ jaˇ ve shehˆ maˬ ceh. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, awˬ hoꞈ ha chi teˇ maˬ te ve hk'e leh yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh mawˬ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ shu Paˍsaˍhkaˍ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ponˬ piˇ ceh mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ca piˇ tawˍ piˇ bon naꞈ piˇ chehˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi mawˬ g'a leh haꞈ yuˬ g'a chehˇ ve chi htaꞈ maˇ leuˇ tuˬ k'oˆ leh, chi teˇ maˬ awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve pawehˇ g'a te ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nyi taꞈ sheˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ te ve hk'a dehꞈ k'o, kaˇ laˇ nehˉ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh haꞈ yuˬ leh yawˇ hui kaˇ laˇ k'o Thanksgiving shawˉ nyi chi nyi htaˇ yawˇ te ve le. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ chi 10 yaˇ pa, 11 yaˇ pa, a k'aw lawˉ awˇ nyi peuˬ hpawˇ teˇ shiˉ te ve teˇ hk'awꞈ le Thanksgiving. Yawˇ hui awˬ lawn kaꞈ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ponˬ ve awˬ lawn kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ lawn kaꞈ dawˇ nawˇ leh Thanksgiving te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ chi hk'e te ve, laˍzaˍvaˍ ca htaꞈ nyi k'o missionary ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn chi teˇ maˬ maˍ laˇ leh ngaˬ hui kaꞈ cawˇ jaˇ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ te te maˬ. Yaꞈ nyi te te leh k'o, awˬ liˇ ceh hpehꞈ la puiˉ maˬ. Te ve hehnˇ jaˇ, caˇ ve hehnˇ jaˇ. Leh g'a kaˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ le. Hk'aw teˇ hk'aˆ caˬ suhˉ caˇ k'o, oˇ ve caˬ suhˉ caˇ ve haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'o hkeu jaˇ ceˇ awˬ chiˇ awˬ te ve kaꞈ. Hkeu jaˇ ve hk'aw awˬ g'aˇ kaꞈ hui jaˇ, hpu shi kaꞈ peuˬ jaˇ leh nyi a taꞈ sheˍ oˇ hk'e te htaˇ ha lehˬ laˇ. Ha lehˬ laˇ yaꞈ nyi a. Cawˬ k'o ceh cawˬ na nyi cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ caˬ k'o ha kaꞈ maˇ ha lehˬ. Sho shaꞈ ve dawˇ haˍ ve chi hk'e te ve nyi a taꞈ sheˍ chi hk'e te lawˇ hk'aˬ leh awˬ liˇ ceh te awˬ vuiˬ ceh hpehꞈ leh G'uiˬsha awˬ bon awˬ hkawˇ tawˆ la kaꞈ G'uiˬsha geh hk'aˇ ve leh awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ deˇ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la puiˉ a maˬ. Chi pa taw hkiˉ jaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ caˬ suhˉ caˇ ve te hehnˇ jaˇ, ngaˬ hui taˍ caˇ ve 10 ha pa taˍ caˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'awˇ ha pa peuˬ hpawˇ taˍ caˇ 11 ha pa 11, 12 hk'e te caˇ ve maˇ maw shawˉ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve Christmas kaꞈ nyi a. Hk'awꞈ suhˉ laˇ-oˬ ceh mehˆ hehˆ paˍ ve kaꞈ kawˇ lawˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve nawˬ jaˇ ve mehˆ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ awˬ suhˉ awˬ nu hk'e g'a caˇ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma kaꞈ hk'a na taꞈ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chi a nyi hk'awꞈ haꞈ shaˉ leh yaꞈ nyi ponˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Haiˬ na mehˍ. Teˇ nyi le le haꞈ shaˉ ve mehˍ. Ngaˬ laˇ yaˇ shiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ awˬ maˇ g'a caˇ k'o ceˇ hkui lehˬ sho shaꞈ jaˇ ve chehˇ maˇ g'a ve. Laˇ g'a bon ngaˇ nyi awˬ maˇ caˇ caˇ te leh maˇ te jaw na bon lawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le haꞈ shaˉ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn piˇ a ve chi pawehˇ chi teˇ maˬ te ve hk'aw awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve chi maˇ leuˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ na g'a leh te piˇ tuˬ te k'oˆ leh yaꞈ nyi, chi hk'e te na g'a laˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi teˇ maˬ. Shu te leh te ve, maˇ te k'o k'oˆ geuˆ la, maˇ te k'o awˬ meh maˇ daꞈ la, maˇ te k'o hkiˇ chi mvuh teh ve teˇ hkiˇ ce la vaˬ. Maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui keu taˍ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh chi teˇ maˬ te ve g'a na g'a ve mehˍ. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ aˉ po k'oˍ k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e le. Aˉ po k'oˍ k'oˆ ve chi awˬ nyi a taˍ sheˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, yawˇ hui chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo yehˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le daꞈ jaˇ ve te g'a peuˬ maˇ heˆ laˇ. Laˇ yaˇ chi chaw ca ngaˬ maˇ heˆ la, hk'aw hk'oˆ poˬ htoˇ ngaˬ kaˇ k'o nyiˇ paˉ maˇ heˆ ve le le suh la yoˬ taˆ gaˬ ve a. Cawˇ hk'aw hk'oˆ hk'aw mvuh jaˇ k'o ca nyi k'o yehˬ chaw ca daꞈ maˇ heˆ. K'awꞈ a laˇ ve hk'aˬ hk'e chi mawˇ chi ca g'awˬ gaˬ ve le chaw. Yehˬ daꞈ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e ve mehˍ, yawˇ hui g'a chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ daꞈ jaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yehˬ daꞈ daꞈ ve kaꞈ chi baˬ leh oˇ awˬ baˬ hpawˇ cawˇ caˉ lawˇ hk'e maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw a ciˉ k'ai leh maˇ k'oˆ, yehˬ a ciˉ vuiˇ k'ai maˇ k'oˆ, oˇ nawˬ hui vaˇ yehˬ te laˇ, zuhˇ yehˬ te laˇ, oˇ hk'e ceh te leh, oˇ ca chehˇ tcuh ve te ve k'oˆ ma chi te guiˇ ve hk'e le ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te tawˆ ve aˬ htoꞈ ma awˬ ha te leh yawˇ k'oˆ ve, nyi a taˍ sheˍ chi teˇ maˬ k'oˆ ve, nyi a taˍ sheˍ, nawˬ hui hk'awꞈ ma g'a caˇ, hk'awꞈ ma paw sha, hk'awꞈ ma chehˇ sha, hk'awꞈ ma cawˬ, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ kehˉ hk'awꞈ ma g'a caˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ g'a suh mehˍ. Hawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh le. G'uiˬsha gu a ve daꞈ jaˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ taˍ ve, yawˇ nawˬ hui htaꞈ gu taˍ ve oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ yaꞈ nyi hk'awꞈ ma piˇ laˇ ve kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve k'oˆ kaꞈ, oˇ ve teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo te k'oˆ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Laˇ leuˇ piˇ awˬ lawn chi ngaˬ hui teˇ hpawˇ k'o ha dehꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yaꞈ nyi chaw kaꞈ g'a caˇ leh chaw kaꞈ bvuhˆ leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve chaw kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chehˇ ve chi hk'awꞈ kaˬ lo chehˇ tuˬ awˬ pon gu chehˇ le. Shaw viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ pa a shaꞈ maˇ zuhˬ ve yoˬ, teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o shiˉ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bvuhˆ leh suhˍ chi hk'awꞈ hpaˇ g'a chehˇ awˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ chi aꞈ, hk'awꞈ ma maˇ heˆ mehˍ, choˬ kaꞈ chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ chi suhˉ chehˇ ve a shaꞈ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon chehˇ leh gu chehˇ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ co co chehˇ tuˬ awˬ pon gu ve mehˍ. Yaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ nyi ma uiˍ maˇ hpehꞈ, hk'awꞈ ma cawˬ hk'awꞈ ma g'a caˇ ve. Chi pa taw aˉ po k'oˍ te k'oˆ ve chi nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hk'awꞈ ma g'uˇ suhˍ hpawˇ piˇ laˇ ve oˇ ve htaꞈ g'a dawˇ nyi ve. Chi pa taw Liꞈ hpu chi awˬ lawn nyi htaˇ, tcuhˉ kuiˬ chaw haˉ caꞈ daꞈ maˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ ve pawehˇ htaꞈ nawˬ hui g'a te ve yoˬ. Chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e te ve hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve teˇ maˬ tawˆ la ve teˇ maˬ, oˇ teˇ yanˇ yawˬ ehˉ suhˍ te leh cawˇ oˇ ve yehˬ baˆ laˇ, cawˇ yehˬ miˉ laˇ, cawˇ hawˇ na hk'e te shehˆ k'o suhˍ oˇ ve htaꞈ pa taw ponˬ ve. Chi htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi hk'e G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon taˇ peuˬ ve Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e ponˬ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yawˬ awˬ ha hpu maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ponˬ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ ve mehˍ. Caˇ ve ceh maˇ yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve le, yaꞈ nyi awˬ k'oˆ laˇ shehˆ pun dawˇ nyi k'oˆ ve mehˍ. Awˬ kaˍ ve bon hkawˇ maˇ maˍ jaw chi hk'e yaꞈ nyi shehˆ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo gaˬ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ leh te laˇ ve chi, htaiˍ hk'awꞈ leh ponˬ laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a leuˉ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve chi, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 5 ka naˉ 8 maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw hk'a leh k'oˆ laˇ daꞈ jaˇ. Nyi taˍ sheˍ Roˉmaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la peuˬ. Ponˬ peuˬ Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ yoˬ. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ shu k'oˆ ve le, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve chi htaꞈ k'oˆ htaˇ nyi taˍ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e caˍ taw laˇ ve chi awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi aꞈ nyi htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ ma hteˇ cawˇ le. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ cawˇ ve yaꞈ nyi. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ ma bon naꞈ laˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a dawˇ nyi cawˇ ve. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha nyi laˇ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve nyi taˍ sheˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ shuˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve mehˍ. Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ 6 kaˉ naˉ 24 te leh 39 k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, aˬ htoꞈ ma pa dawˇ haˍ leh ngaˇ nyi nawˬ awˬ caˍ piˇ jaw laˇ chi va poˬ caˇ nawˬ bawˆ caˇ ve oˇ ve faˆ teˇ hpaˍ faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ. Cawˬ suh teˇ mehˍ jaˇ leh maˇ sheˍ ngaˬ bawˆ puiˉ jaˇ leh shaˍ le. Oˇ kaˇ laˇ k'o laˇ yaˇ kawˆ la chehˇ ve mehˍ, laˇ yaˇ chehˇ k'o shaˍ bawˆ ve teˇ te ve le. Bawˆ pehˍ peuˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ ve ngaˆ teˇ hpaˍ nyi, suhˉ ve teˇ hpaˍ nyi, hk'a dehꞈ suhˉ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve Maꞈhtehˍ 6 hk'aw lo suhˍ yaꞈ veˆ k'oˆ ve mehˍ. Suhˍ yaꞈ veˆ chi nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ viˆ mehˍ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ viˆ mehˍ. Awˬ cehˬ tawˆ la k'o teˇ pawˆ teˇ te nyehˬ hk'e te leh hoꞈ peuˬ ve oˇ ve nawˬ mvuhˇ gu htaˇ tawˆ ve mehˍ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, suhˉ veˆ kaꞈ nyi a teˇ hk'awꞈ ma hk'e te law kaꞈ teˇ hk'e tiˉ tawˆ la kaꞈ G'uiˬsha meh yawˇ hk'e te viˆ la tcuh ve k'oˆ ve, hk'e ceh ceh haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma cawˬ leh G'uiˬsha hk'awꞈ ma nyi aꞈ shaˉ leh tehˆ laˇ ve ngaˆ aꞈ kehˉ kaꞈ suhˉ veˆ aꞈ kehˉ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve chaw hk'aw lo tehˆ laˇ chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ nyi aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ hpehꞈ, shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ taˇ luˬ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve lehˬ, tawˇ naˉ ve kaꞈ yaꞈ shawˉ g'aw k'ai ve le. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve mawˇ jehˬ leh g'a taˍ ve awˬ shiˉ awˬ nu hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ k'oˆ a ve chi teˇ maˬ k'oˆ a ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hk'awꞈ ma g'a keunˍ le. Lehˬ aˉ poꞈ k'o k'oˆ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve teˇ hpaˍ le. Teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi chi g'a caˇ leh ha lehˬ leh chaw kaꞈ ceh peuˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ shaˉ g'a caˇ ve awˬ shiˉ htaꞈ g'a hteꞈ maw htaˇ nyi htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu taˍ laˇ ve chi htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ a ve. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ te daꞈ jaˇ ve oˇ ve lehˬ, co co yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh dawˇ nawˇ leh te chehˇ le. G'a caˇ htaˇ ceh laˇ, shoꞈ shaꞈ htaˇ ceh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te piˇ ve teˇ hk'awꞈ le kaꞈ leuˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve chi shehˆ maˬ, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ nyi aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh caˍ laˇ taw laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, leh G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ laˇ te laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve kaꞈ g'a haꞈ shaˉ leh, nyi aꞈ hteꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma awˬ bon awˬ shiˉ g'a tuˬ ve kaꞈ teˇ geh dawˇ nyi a veuˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn g'a le, cawˬ hk'aw lo k'oˆ a ve daꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yeˬ ve venˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve venˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh ca chehˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 13 k'oˆ ve, yaꞈ nyi chaw hk'aw lo chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma cawˬ leh, hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ to htaꞈ hpaˆ daꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ co caˇ leh te chehˇ ve yoˬ tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Leuˉ ve k'o, Liꞈ hpu laiˉ taw k'awꞈ k'oˆ ve, nyi a taꞈ sheˍ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 16, 13, nawˬ hui hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ leh yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh nyi ma haꞈ haˉ te chehˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te-oˆ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi, k'aw jaw lo bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Awˬ hkawˇ oˇ ve chi hk'e k'oˆ ve, nyi loˬ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ chaw yaˇ hui geh cawˬ leh, yawˇ yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ to yawˇ geh chehˇ tuˬ, chi teˇ nyi k'o hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ ve 21 k'oˆ a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh haꞈ shaˉ la leh, yaꞈ nyi gaˬ la leh, yaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˬ ve a chi g'a yuˬ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'e ceh maˇ heˆ mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ a ciˉ chi nyi la aˉ poꞈ k'oˍ te ve dawˇ nyi k'o, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha gu taˍ ve hk'awꞈ ma le, chehˇ kuiˬ caˇ kuiˬ ha lehˬ tuˬ oˇ ve kaꞈ taˇ luˬ piˇ mehˍ. Chi k'o teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve kaꞈ caˉ daꞈ ve naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ. Yaꞈ nyi uiˍ jaˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ pawehˇ chi teˇ maˬ Iˉsaˆ chaw aꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh maˇ leuˉ tuˬ teˇ hk'awꞈ ve pawehˇ shehˆ maˬ chi g'a te ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ ve pawehˇ leh aˉ poꞈ k'oˍ pawehˇ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo nyi le teˇ hk'aˇ kaꞈ g'a ca ve mehˍ chi a. A shu awˬ lawn na g'a mehˍ laˇ, leh tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ meh awˬ lawn shiˍ peuˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le, chi g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ taˇ taˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ ca k'oˆ yaꞈ nyi ve awˬ lawn k'oˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le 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 chi oˇ htaˇ hk'e leh aˉ poꞈ k'oˍ ca te maˇ k'oˆ, Paˍsaˍhkaˍ chi diˇ maˇ keu keu oˇ ve hkaoˍmonˇ caˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ lawn chi tcuhˉ kuiˬ na g'a ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ te tawˆ ve chi hk'a dehꞈ ca nawˉ k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ peu ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh te ve mehˍ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh, te ve teˇ ceuˬ le chi g'a daꞈ kehˬ piˇ ve leh te tawˆ la ve k'o, G'uiˬsha piˇ ve kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve g'aw chehˇ ve tawˇ naˉ ve shehˆ kaˇ naˉ ehˉ k'awˇ Laˇ huˍ ve a ciˉ maˇ cawˇ daꞈ law mehˍ. Haiˬ na taˍ sheˍ. Laˇ huˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ shiˉ awˬ nu laˇ yawˇ htaꞈ taˇ piˇ-oˆ. Awˬ peˍ hkawˇ hk'e maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha teˇ k'o cawˬ, daꞈ jaˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ shiˉ awˬ nu cawˬ, yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve maˇ cawˬ. Hk'a dehꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ ca nyi, Htaiˇ hkawˇ ca nyi k'oˆ ve, yehˇ ve chi G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve g'a piˇ. G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh ve g'a piˇ ve hk'aˬ hk'e leh awˬ hk'aˇ le, nawˬ cawˬ ve mawˇ jehˬ chi awˬ peˍ mehˍ, yaꞈ nyi ceh mehˍ, a nyi hk'awꞈ g'a ve hk'a peu-eˬ ve a. Oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve leh g'a taˍ ve awˬ shiˉ awˬ nu hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ k'oˆ ve mehˍ. Hk'a ca g'aw nyi laˇ-oˬ ve ceˇ gu piˇ saˍ laꞈ hui teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ ca nyi k'o, dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'o, shehˆ maˬ chi teˇ maˬ te tawˆ ve kaꞈ, pawehˇ chi shehˆ maˬ chi uiˍ jaˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ leuˉ ve hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ leh yawˆ yan ve maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw te ve awˬ hk'aˇ htaꞈ a ciˉ nyi laˇ sheˍ, nyi a taˍ sheˍ le. Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ htaˇ lehˬ, diˇ maˇ keu ve k'oˆ ve awˬ cawˇ yaˇ yawˇ te ve awˬ hk'aw lo kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ te htaˇ yawˇ lehˬ hk'e te tawˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ k'oˆ chi hk'aw lo hk'e te leh, teˇ hk'awꞈ shehˆ pawˆ pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le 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 ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a ca peu la ve te awˬ hk'aˇ ceh. K'oˆ gaˇ ve chi te tawˆ ve chi dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ peu k'oˆ teˇ hk'aˬ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ piˇ ve, G'uiˬsha taˇ piˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ g'a na g'a ve. Caˬ suhˉ caˇ ve htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Te ve teˇ ceuˬ le chi ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh yawˇ yoˬ mehˍ g'a shehˍ hpaˇ yaꞈ nyi, yawˇ yoˬ mehˍ nawˬ hui liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ. Ngaˬ hui maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ pawehˇ te ve, htaˇ po te ve, teˇ ceuˬ le ngaˬ hui na shehˍ hpaˇ chi a shu le. G'uiˬsha teˇ yoˬ mehˍ. Haiˬ na piˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ le, daꞈ jaˇ ve g'a te piˇ ve. A shaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu ve G'uiˬsha piˇ htaˇ nyi nawˬ, tawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve ceh g'a yaw cawˇ ve mehˆ laˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ceh haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ na shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te chehˇ ve hk'a le, oˇ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ maw tuˬ, ngaˬ k'awꞈ hkawˇ hk'aˬ ma ve daꞈ ve na tuˬ maˇ heˆ, maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha yoˬ mehˍ ngaˬ hui ve haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ chiˇ mvuh ve bon uiˍ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve nyi te hk'aˇ ceh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ to nuˇ to shaˆ taˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, diˇ keu taˍ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ maˇ g'a yehˇ. Oˇ htaˇ k'o le hk'e maˇ pawˇ tcuh ve te ve naˉ, ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ ve shaˍ chu htaꞈ hteˇ la htaˇ, mvuhˇ hteˇ la htaˇ hk'a gaˬ maˇ g'a teh taˍ-oˬ. Teˇ haˉ ceh mvuhˇ hpeuꞈ ceh g'a te tuˉ baˬ peuˬ ve oˇ htaˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo le. K'oˆ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ chi Yuˇdaꞈ chaw nehˉ hk'aˇ maˇ heˆ leh, yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ceh ca le. Teˇ hk'awꞈ le le shehˆ pawˆ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ g'euꞈ htaˇ G'uiˬsha ve yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yaꞈ nyi te chehˇ ve awˬ hk'aˇ le. Taˇ tuˬ hk'e G'uiˬsha bon yehˬ k'oˆ htaˇ yuˬ laˬ leh, yawˬ ehˉ htaꞈ yawˇ awˬ e ve coˇ g'uiˬ hk'aw maˇ g'a keu caˇ caˇ. Chi kaꞈ k'oˆ ve le, nawˬ caˇ ve kaꞈ maˇ pawˇ tcuh ve oˇ htaˇ k'o, taˆ taˆ awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu a ve. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aˇ chi te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te tcuh ve chi awˬ hk'aˇ chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ peuˬ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve g'a hpehꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ le. Taˇ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui shiˍ ve nyi a taꞈ sheˍ, a k'aw lawˉ awˬ viˉ awˬ nyi g'aˇ G'uiˬsha taˇ ve chaw cawˬ ve mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ taˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, awˬ nyi paˍ taˇ ve htaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ taˇ ve G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Awˬ viˉ paˍ taˇ ve htaꞈ maˇ le, awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve shuˍ jaˇ ve yaꞈ. Teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, laiˉ g'aˇ Liꞈ hpu ca nyi leh k'oˆ ve, G'uiˬsha meh awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve maˇ heuˆ gaˇ ve naˍ, aˉ htiꞈ aꞈ kehˉ a, yawˬ ehˉ aꞈ kehˉ a, maˇ yawˬ ehˉ ceh taˇ ve heuˆ gaˇ naˍ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ca nyi k'o, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ chi G'uiˬsha tcuh leh G'uiˬsha yawˇ nyiˇ g'aˇ te piˇ ve, te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ gaˇ ve hk'aˬ cawˇ maˬ kanˉ te aˬ htoꞈ ma te haꞈ shaˉ tawˆ kaꞈ G'uiˬsha miˇ suh yuˬ htaˇ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ ve taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha g'a taˍ uiˍ ve. Chi nyi htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui sha te g'a te ve, awˬ leuˉ maˇ heˆ k'o ngaˬ veh a ve laˇ, leuˉ a ve ca G'uiˬsha piˇ gaˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ, chi sha te g'a te ve mehˍ. Dawˇ nyi htaˇ taˇ ve teˇ maˬ le G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ kehˬ leh yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ peuˬ ve taˇ tuˬ chi teˇ maˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve aꞈ ca nyi ve hk'aw lo, teˇ nyi, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o G'uiˬsha bon uiˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, chi hk'e te chehˇ ve chi ngaˬ hui shaˍ teꞈ maˇ te k'o, awˬ leˇ teˇ hk'awꞈ ve g'a te ve awˬ yanˇ gaˬ k'o te ve ceh hpehꞈ la ve, shaˍ teꞈ te ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn shi shehˆ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha te tcuh ve aꞈ ca nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ve g'a mawˬ ve. Leuˉ ve hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve lehˬ, nyiˇ ha taˍ shiˍ yaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve oˇ kaꞈ, dawˇ nawˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha taˆ, G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve chi teˇ maˬ na g'a piˇ sheˍ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve chi aꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. A shu yawˇ a shaꞈ awˬ to G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ piˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hpu hk'awꞈ nyiˇ baꞈ taˇ ve pa maˇ cawˬ taˇ sha jaˇ. Caˬ shi caˬ nu hk'awꞈ maˇ taˇ ve taˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve aꞈ kehˉ lehˬ, G'uiˬsha g'a kuiˬ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha aꞈ k'aw lawˉ g'a taˇ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ nyi a taˍ sheˍ ngaˬ hui pa maˇ cawˬ G'uiˬsha piˇ tuˬ ve mawˇ jehˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, chi veuꞈ paˉ cawˬ ve bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha taˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e le. A ve awˬ to nyi ma G'uiˬsha maˇ piˇ jaw. G'uiˬsha ve, yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve jawˇmawˇ maˇ k'oˆ jaw k'o, taˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ gaˬ laˇ k'o, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ nuˇ chehˇ ve mehˍ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ ha lehˬ ha k'a leh maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha taˇ ve daꞈ jaˇ ve. Awˬ leh teˇ maˬ k'oˆ a le, nyi a taˍ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve awˬ to taˇ piˇ leh teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te-o. Roˉmaꞈ 12 k'oˆ ve, chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw pawehˇ shehˆ maˬ te tcuh ve chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le. Aꞈ k'aw lawˉ teˇ maˬ Paˍsaˍhkaˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ lawn dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ dawˇ nawˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo te htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a dawˇ law cawˇ le. G'uiˬsha hk'awꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh haꞈ shaˉ laˇ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ aˉ po k'o aꞈ dawˇ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha hk'aˬ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ ve, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ maˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh ca loˬ k'oˆ ve leh, g'a te ve teˇ ceuˬ le le, hk'aˬ teˇ maˬ pawehˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi taˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ tuˬ, yawˇ htaꞈ taˇ leh chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, g'a awˬ shaˉ g'a ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la piˇ sheˍ.